Sorkar along isi aron kethedung kedo lake marat mareng api aphan pathi longle. Jongsi komatne abangphu ingnam api mate marat aphan apran armutdetlo pulotangte akai isi hem kangsam chethap nangkok ta thek. Bonta marat api jongsi monit aphan apran armutdet pulote lake sorkar pen thangnat akerap ta kipipon ave. Lasi langdamlo pulotangte monit pen anparke marat mareng apisi kenangsot lang pusi sorkar atum ta kamathapon asonsi nangmandet. Lasonsi kedamtang Theripo niphai 16 arni, arni kangsam apor ahut Rongmongve Police Station keparlo Bordeka Terang arong amekar Karlitang Joysing Phangcho aphan inglong arai along han kachuridam ahut ingnam achelong katengkheng dut ajok adim along amat Joysing Phangcho aphan apran armu tekangdetlo. Birta kelongpon atengke Joysing Phangcho amethang arit along pen kaike ason hanthu mehek mate han kachuridamji aphan pura ingnam ajodamsi han churidambomlo. Lapuson apor ahut ingnam achelong menmen katengkheng dut pen ajok Joysing Phangcho aphan adim along amat apran armu tekangdet anpinlo. Halapu ahem asor atum pen kepachinipon atengke han kachuridam pen kevang verek ajok adung arai ri tarlipdun. Bonta ketheklongledet ajok rong arlo pen inut banghini atum aphan charniponsi han kiridamver adim along an damlo. Lapen hadak kethekdamlong abangke Karlitang Joysing Phangcho abang kethitang arpumsi longdamlo. Bangso kethitang arpum adung along abangke ingnam achelongsi arjap kluksi theklonglo pusi thanpon. আজি মানে সদায় মানে চব্জি বিচাৰিব আহে সদায়ো। কচু, ঢেকীয়া শাক এইবিলাক বিচাৰিব আহে সদায়। Bangso achelong dak malom kedo penang an ajirdinglo. Laso ajok ingnam raikom asaikam atum aphan setame ingnam achelong plung nangji pusi than pachiniponlo. Bonta karplungji aphan vangve. Pini inut amonit aphan apran endet aphi ansi forest asaiphu atum ta vangpinlo puta ingnam raikom asaikhi atum aphan akoi arvakpon. এই ম'হটো আছিলে আজি ছমাহমান হ'ল। এইটো ফৰেষ্টৰে খেদি দিবলৈ এনেকে হেৰি কোনো অহা নাই। আমাৰ ৰাইজে একদম বহুত কষ্ট পাই আছে এইটো। Nelitum abangke aningkan ningkan penta bangso ahavar alongsi soksu asai chotiki bomlo. Bonta pini arni abangke neli lokhai abang bangso ingnam achelong pensi apran dam nangjuilo. Lasi nelitum aphan abangke sorkar ahin pen akerap nangpi nangji pusi kesung kepho ahemtun atum pen ningjepon. Atum kethe keding atum aphan mate government atum aphan kachiningriji alamthe do ma? Chiningri nangpo. Chiningri nangkokpo. Neli ke ison bak arehai kedun nangkokpo. Rehai ke nangpi nangpo nelitum aphan ke. Nangpi nangpo. Lason alam ke neli ko-an ke keduk pen nelitum. Keduk kelang mi ajoine lo. Neli chot apran kenam nanglo. Keduk ajoine lo. Neli kechohon lo, neli ke bak panglu lo. Han churi dam nang pulo. Amat vang-edetlo. Ha bong nelitum arthek kesa dam nangthan lo akisek atum. Komat kesang lo ne, hadak si pom matlo pulo. Bong nelitum bang athok. Joysing Phangcho, alangli kachinghonnei achor Kajir Ingtipi lapen alangli somar bangpho, pinso bang kethom, arloso banghini atum aphan bangso apirthe pen chi-o tekang nangkoklo. Rongmongve pen Lobsing Terang, Karbi Anglong Live.